Le cri déchira l'air épais de la salle comme un coup de couteau dans la chair vive. « Ne me touche pas. Pas comme ça !» hurla Juliette. Sa voix rauque se brisant contre les murs ocres du vieux théâtre de Séville, où les ombres dansaient encore au rythme effréné des guitares flamencas. Assise au dernier rang, seule dans l'obscurité comme une ombre parmi les fantômes, Louise sentit son cœur s'emballer. Un frisson glacé remontant le long de son échine car ces mots n'étaient pas pour elle. Mais il la transperçait quand même. Comme si la danseuse sur scène l'avait invoquée du fond de ses abysses. Et puis, cela arriva, Juliette. Les jambes tremblantes sous sa robe écarlate qui collait à sa peau luisante de sueur. S'agenouilla lentement. Ses genoux heurtant le plancher avec un bruit sourd. Étouffé par les applaudissements mourants. Ses yeux noirs, depuis d'orage, se posèrent directement sur Louise. Là, au fond de la salle, comme si le monde entier s'était effacé pour ne laisser que cet instant suspendu. Ce regard qui suppliait sans un mot. Louise avait fui Paris 6 mois plus tôt, chassée par le poids d'un amour perdu qui lui rongeait l'âme comme une maladie incurable. À 30 ans, avec ses cheveux châtains qu'elle laissait pousser en mèches rebelles et ses yeux verts hérités d'une mère bretonne, elle s'était réfugiée en Andalousie. Cette terre de passion dévorante et de silence lourd, pour panser ses plaies. Séville, avec ses ruelles étroites bordées de bougainvilliers écarlates et ses patios secrets où l'air embaumait le jasmin et le regret, lui avait semblé le refuge idéal. Elle louait une petite chambre dans un quartier ouvrier près de Triana. Le berceau du flamenco, où les lavandières chantaient encore des complaintes anciennes en battant le linge contre les pierres du Guadalquivir. Chaque soir, après ses journées passées à enseigner le français dans une école modeste, un métier qu'elle avait choisi pour se fondre dans l'anonymat, elle errait vers les tables à eau. Ces théâtres intimes où le duande, cet esprit flamenco insaisissable, prenait possession des âmes. Ce soir-là, le 15 août, fête de la Vierge, l'air était lourd d'encens et de vin doux. Louise s'était glissée dans le dernier rang du Teatro Flamenco de la Alhambra. Un lieu chargé d'histoire où les murs suintaient encore les larmes des gitans du siècle dernier. Elle n'avait acheté qu'un billet bon marché, préférant l'ombre au projecteur. Comme si la lumière l'aurait forcée à affronter son propre vide. La salle était bondée de touristes en chemises fleuries et de locaux aux chemises blanches impeccables. Tous venus pour l'extase rituelle du spectacle. Les guitares accordées vibraient déjà. Un ronronnement primal qui faisait frémir les colonnes de marbre. Puis Juliette entra en scène. 28 ans. Née dans les faubourgs de Séville d'une mère danseuse et d'un père maçon qui l'avait abandonnée à l'aube de ses 10 ans, Juliette était une tempête incarnée. Ses cheveux noirs, épais comme une nuit andalouse, cascadaient en boucles folles sur ses épaules halées par le soleil impitoyable. Sa peau olive, marquée de tatouages discrets, une rose épineuse sur l'épaule, un vers de Lorca sur la clavicule racontait une vie de lutte et de triomphe. Grande et élancée, avec des courbes sculptées par des heures de danse acharnée, elle portait cette robe rouge qui semblait peinte sur son corps, fendue haut sur la cuisse pour révéler la puissance de ses jambes, forgée dans le feu des castagnettes et des talons claquants. Le spectacle commença par un soléa solennel. Une complainte lente où Juliette tournoyait, ses bras tendus comme des ailes brisées, ses pieds martelant le sol en un rythme qui évoquait les battements d'un cœur enragé. Louise, captivée malgré elle, sentit une chaleur monter en elle, un désir qu'elle croyait éteint depuis son ex, cette femme parisienne qui l'avait laissée pour un homme plus sûr. Mais Juliette n'était pas une ombre fugitive, elle était chair et sang. Sueur et cri. Et quand son regard croisa celui de Louise, un hasard? Un destin? Le temps se figea. La danse s'emballa en un bulria frénétique. Les palmas claquant comme des coups de fouet. Les voix rauques des choristes se mêlant au tambourin. Juliette virevoltait.
Son corps un arc tendu, ses hanches ondulant en un appel primal. Puis, au climax, elle s'effondra à genoux, non pas en défaite, mais en offrande. Ses yeux, brillants de larmes contenues, fixèrent Louise avec une intensité qui fit taire la salle. Un silence absolu s'abattit, brisé seulement par le halètement de la danseuse. Olé, murmura quelqu'un. Mais c'était Louise qui se sentait olé. Élue. Transie. Après le spectacle, tandis que la foule se dispersait dans la nuit tiède, imprégnée d'odeurs de churros frits et de fleurs fanées, Louise resta assise, les jambes molles. Elle n'osait pas bouger, de peur que ce moment ne soit qu'un mirage andalou. Mais Juliette, encore essoufflée, traversa la salle en boitant légèrement une vieille entorse mal guérie, sa robe froissée comme un drapeau de bataille. Elle s'arrêta devant le dernier rang, essuyant son front du revers de la main. « Tu es resté, dit-elle simplement. Sa voix un murmure rauque teinté d'un accent sévillant chantant. Pourquoi ? Louise leva les yeux, son cœur cognant comme un tambour. Parce que... Tu m'as vu. C'était absurde. Enfantin. Mais vrai. Dans cette salle bondée, Juliette l'avait vu. Vraiment vu. Au-delà des masques qu'elle portait depuis des mois. Juliette sourit. Un sourire en coin qui creusait une fossette sur sa joue gauche. Viens backstage. J'ai soif. Et toi aussi. On dirait. Sans attendre. Elle tendit la main. Ses doigts fins mais calleux, marqués par les cordes des guitares qu'elle grattait parfois en secret. Louise hésita une seconde. Puis saisit cette main. Chaude et ferme. Elles traversèrent les coulisses encombrées de costumes bigarrés et de musiciens ébouriffés, riant nerveusement de banalité le vin trop cher. La chaleur étouffante. Dans une petite loge aux murs tapissés de photos jaunies de légendes du flamenco, Juliette versa 2 verres de manzanilla. Ce sherry sec qui picote la langue. Elles s'assirent sur un canapé usé, leurs genoux se frôlant par accident ou non. Je m'appelle Juliette, dit-elle enfin. Comme si ce nom était une confidence. Et toi ? Louise. De Paris. Mais. Plus vraiment d'ici ni de là. Elle but une gorgée. Le liquide ambré la réchauffant de l'intérieur. Juliette hocha la tête, ses yeux scrutant le visage de Louise comme un poème à décrypter. Paris. C'est des lumières et des cœurs brisés. Ici. À Séville. On danse pour oublier les brisures. Ou pour les offrir à quelqu'un d'autre. Sa voix se fit plus basse. Presque un chant. Ce soir. Quand je t'ai vu là-bas. Au fond. J'ai eu envie d'offrir la mienne. Louise sentit une vague la submerger. Un mélange de peur et d'exaltation. Elle n'avait pas touché une femme depuis des mois. Depuis que son monde s'était écroulé. Mais Juliette était là. Si vivante. Si proche. Son parfum de sauge et de terre rouge emplissant la pièce. Lentement. Comme dans un rêve. Elle posa sa main sur celle de Juliette. Leurs doigts s'entrelçant. Le premier baiser fut timide. Un effleurement de lèvres salées par la sueur. Mais il s'enflamma vite. Un feu andalou dévorant tout sur son passage. Elles passèrent la nuit à parler. À rire. À se toucher du bout des doigts. Explorant les contours de leur solitude. Juliette raconta son enfance dans les baraquements gitans. Les nuits à danser sous les étoiles pour échapper à la misère. Son premier amour avec une cousine rebelle qui s'était enfuie à Madrid. Louise confia ses doutes. Son coming out tardif à 25 ans.
La trahison de son ex qui l'avait accusé d'être trop intense. À l'aube, quand le soleil rose inonda le Guadalquivir, elles marchèrent main dans la main le long des berges, anonymes parmi les pêcheurs matinaux. Les jours suivants furent un tourbillon. Juliette entraînait Louise dans les ruelles de Triana, où les forgerons battaient le fer en rythme flamenco, où les patios fleuris abritaient des guitares secrètes. Elles dansaient ensemble dans des cours privés, les mains de Juliette guidant les hanches de Louise avec une tendresse possessive. « Tu as du feu en toi. Parisienne, murmurait-elle, ses lèvres effleurant l'oreille de Louise. Laisse-le brûler. Louise, pour la première fois depuis longtemps, se sentait entière. Elle annulait ses leçons pour passer des après-midi paresseux dans l'appartement exigu de Juliette. Un 2 pièces au-dessus d'une taverne bruyante, décoré de robes suspendues comme des fantômes colorés et de photos de Camarón de la Isla. Elle faisait l'amour avec une urgence douce, leurs corps se mêlant comme 2 rivières en crue, explorant chaque courbe, chaque cicatrice, avec une révérence presque sacrée. Juliette, avec sa peau qui goûtait le sel et le miel, murmurait des poèmes de Garcia Lorca en français approximatif, riant de ses erreurs, tandis que Louise lui lisait des extraits de Colette, sa voix tremblante d'émotion. Mais sous cette idylle, des ombres planaient. Juliette évitait certains appels sur son téléphone. Un numéro inconnu qui faisait durcir son regard. Et un soir, alors qu'elle dînait d'espinaca con garbanzo dans un petit restaurant du quartier Santa Cruz, un homme apparut à leur table grand, moustachu, les yeux froids comme l'acier. Juliette, ma fille. Il faut qu'on parle, dit-il d'une voix grave, ignorant Louise comme si elle n'existait pas. C'était Paco, le frère aîné de Juliette, gardien farouche des traditions familiales. À 35 ans, il dirigeait l'atelier de couture où leur mère cousait les robes de flamenco. Un empire modeste mais fier. 7. Étrangère, cracha-t-il. Elle te distrait de ton devoir. Le spectacle de la feria approche. Et tu sais ce que père aurait dit. Juliette se raidit. Sa fourchette suspendue. Laisse-moi tranquille. Paco. Ma vie est à moi. Mais Louise vit la fissure, la peur dans les yeux de sa bien-aimée. Ce tremblement imperceptible des lèvres. La nuit. Juliette pleura en silence, blottie contre elle. Ma famille. Ils ne comprennent pas. Pour eux, l'amour comme le nôtre, c'est une malédiction. Un duande qui consume sans rédemption. Louise la serra plus fort, ignorant le nœud dans son estomac. On fuira. Si besoin. Vers Madrid. Ou même de retour à Paris. Ensemble. Pourtant, au fond d'elle, elle savait que Séville n'était pas une ville qu'on quittait si facilement. Ses racines s'enfonçaient comme les oliveraies centenaires, tenaces et amères. Les semaines s'écoulèrent en un kaléidoscope de passion et de doute. La feria de avril approchait. Cette explosion de couleurs et de cris qui transformait Séville en un carnaval géant, où les sevillanas dansaient en robe à volants rivalisaient avec les taureaux dans l'arène. Juliette s'entraînait sans relâche pour le grand spectacle au Maestranza. Un tableau éphémère monté pour l'occasion, où elle serait la vedette aux côtés de guitaristes légendaires. Louise l'accompagnait aux répétitions, assise sur un tabouret brinque-ballant dans les coulisses, admirant la grâce féroce de sa muse. « Regarde-moi, ordonnait Juliette entre deux sauts, ses yeux pétillants de défi. Souviens-toi de ce corps quand je serai sur scène. » Mais les intrusions de Paco se multipliaient. Il surgissait sans prévenir, prétextant des affaires familiales, pour glisser des avertissements voilés. Maman est malade,
Juliette. Elle a besoin de toi à la maison? Pas avec des fantaisies. Un soir, il alla plus loin, il invita Louise à prendre un café dans un bar du quartier Larnal. Sous prétexte de comprendre. Assis face à elle, une cigarette aux lèvres, il la jaugea d'un air méprisant. Tu es une passade? Française. Juliette a du sang gitan dans les veines. Elle épousera un homme de chez nous. Aura des enfants qui porteront le nom. C'est la loi du clan. Louise. Les joues en feu. Riposta avec une dignité parisienne. L'amour n'a pas de loi. Sonore. Et Juliette n'est pas une possession. Mais en rentrant, elle se sentit minuscule. Une intruse dans ce monde de traditions millénaires où les femmes comme elles étaient des ombres tolérées. Jamais des héroïnes. Juliette, sentant la tempête, redoubla d'affection. Elle surprit Louise avec un cadeau, un caméo ancien, sculpté dans du corail, représentant deux femmes enlacées dans un jardin secret. Pour que tu portes un peu de mon Andalousie contre ton cœur, murmura-t-elle en le nouant autour du cou de Louise. Ses lèvres suivant le tracé de la chaîne jusqu'à la clavicule. Cette nuit-là, leur étreinte fut plus profonde, plus désespérée, comme si elle scellait un pacte contre les ténèbres. Juliette traça des arabesques sur le dos de Louise avec ses ongles. Murmurant, tu es ma Soléa. Mon chant solitaire. Sans toi, je suis muette. Pourtant, le doute s'insinuait. Louise surprit Juliette en train de téléphoner en cachette. Sa voix basse et suppliante, s'il te plaît. Maria. Ne dis rien à Paco. C'est juste une faiblesse. Maria? Une amie? Une rivale? Louise chassa l'idée, se maudissant de sa jalousie naissante. Mais le soir même, lors d'une répétition, elle vit Maria, une femme d'une trentaine d'années, aux cheveux courts teints en rouge feu, manager du tableau et ex-amante de Juliette, à en juger par la façon dont ses mains s'attardaient sur les épaules de la danseuse. Le cœur serré, Louise confronta Juliette après la séance. Dans l'ombre d'un patio voisin où les fontaines murmuraient des secrets. « Qui est Maria pour toi ?» demanda-t-elle. La voix tremblante. Juliette pâlit. Puis rit nerveusement. Une amie. Rien de plus. Elle m'a aidée quand j'étais jeune. Perdue. Ne fais pas de bêtises. Mis à mort. Mais ses yeux évitaient ceux de Louise. Et ce mensonge flotta entre elles comme une brume toxique. La feria éclata enfin. Un raz-de-marée de joie factice. Séville s'habilla de mantilles et de casaca. Les rues envahies par les casetas privées où l'on dansait jusqu'à l'aube. Louise et Juliette s'y promenèrent, main dans la main sous le couvert de la foule. Buvant du rebugito frais et riant aux facéties des sauteurs de cap. Pour un instant, le monde leur appartenait, elles dansèrent une sévillana improvisée. Juliette guidant Louise avec une expertise espiègle. Leurs jupes virevoltant en un tourbillon de dentelle. Regarde-les. Ils nous envient, souffla Juliette à l'oreille de Louise. Tandis qu'un cercle d'admirateurs se formait. Mais la nuit du grand spectacle arriva comme un orage. Le maestranza, avec ses arènes transformées en scène théâtrale, bruissait d'anticipation. Juliette, maquillée d'un rouge sanglant sur les lèvres et les yeux soulignés de colle, embrassa Louise dans les coulisses. Ce soir, je danse pour toi. Seulement pour toi. Louise, en robe noire simple pour se fondre dans la masse, prit place au dernier rang par habitude, par superstition. Le spectacle fut un triomphe. Juliette, au centre de la scène,
incarna le duande avec une fureur transcendante, ses pieds fouettant l'air, ses bras sculptant des arcs de désespoir et d'extase, sa voix brisée par un cantéjon d'eau qui fit pleurer les durs à cuire. La foule hurlait volée, à chaque tour. Mais Louise, au fond, se sentait seule, isolée dans son amour vorace. Puis vint le moment fatidique, la bulleria finale, où Juliette, emportée par l'ivresse du rythme, s'agenouilla à nouveau, lentement, théâtralement, ses yeux cherchant. Non pas Louise, mais Maria, assise au premier rang, applaudissant avec un sourire possessif. Le cœur de Louise se brisa en un millier d'éclats. Était-ce une illusion? Non. Juliette se releva, souffla un baiser vers l'avant-scène, et la salle explosa en ovations. Louise se leva, étouffée, et quitta la salle en courant, les larmes brouillant les lumières des lanternes. Dehors, la nuit sévillane l'engloutit. Moqueuse avec ses rires lointains et ses parfums enivrants. Elle erra jusqu'au Guadalquivir, s'assit sur les quais humides, et laissa les sanglots venir, salés comme le fleuve. Juliette la trouva là. 2 heures plus tard, encore en robe de scène, les pieds nus écorchés par les pavés. Louise. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi es-tu partie? Elle s'agenouilla à nouveau cette fois pour de vrai, prenant le visage de Louise entre ses mains tremblantes. Tu as dansé pour elle, murmura Louise, la voix brisée. Pour Maria. Pas pour moi. Juliette recula comme frappée. Non. C'est faux. C'était le spectacle. Le rôle. Mais ces mots sonnaient creux. Et Louise vit la vérité dans ses yeux, le passé n'était pas enterré. La dispute éclata. Violente et intime. Tu m'as menti. Depuis le début. Tu joues avec moi. Avec nous, cria Louise, repoussant Juliette qui tentait de l'étreindre. Et toi? Tu arrives de ton pari sophistiqué, pensant que tu peux tout réparer avec des mots doux. Ici, l'amour est un combat. Pas un poème, riposta Juliette, les larmes coulant sur ses joues barbouillées de maquillage. Elles se séparèrent au petit matin, épuisées, blessées. Louise rentra dans sa chambre froide, jetant le caméo sur la table comme un talisman maudit. Juliette, elle, s'enferma dans son appartement, le téléphone muet, le cœur en lambeaux. Les jours suivants furent un purgatoire. Séville, si vibrante, devint grise pour Louise. Elle reprit ses cours, mais ses mots sonnaient faux. Ses élèves percevant son absence. Juliette annula des répétitions, invoquant une grippe. Mais c'était le duande qui l'avait quittée, emportant sa flamme. Puis vint la trahison, celle qui brisa tout. Un après-midi pluvieux rare en Andalousie. Louise reçut un appel anonyme. Va voir au barrio de la Macarena. Demande la vérité à Maria. Le ton était venimeux. Peut-être Paco. Peut-être le destin lui-même. Poussée par une rage froide, Louise s'y rendit. Le quartier, avec ses églises baroques et ses marchés animés, semblait conspirer contre elle. Elle trouva Maria dans un café étroit, sirotant un café solo, son rouge à lèvres éclatant comme une blessure. Qu'est-ce que tu veux? La Française, demanda-t-elle. Un sourire en coin. La vérité sur Juliette. Sur vous. Maria rit. Un rire amer. Ah. La petite idylle. Juliette et moi. On s'est aimés pendant 3 ans.
Passionnément. Sauvagement. Puis elle m'a quitté pour trouver sa voie. Mais elle revient toujours. Tu sais. La semaine dernière. Après la feria. Elle était dans mon lit. Pleurant ton nom. Et le mien. Louise Chancelat. Le monde basculant. Non. Elle t'a juré que. Les gitanes jurent avec le sang. Pas avec les mots. Et Paco? Il sait tout. Il la force à choisir, la famille. Ou ses fantaisies. Elle a choisi la famille. Ma belle. Toi. Tu n'es qu'un feu de paille. Louise quitta le café en titubant. La pluie lavant ses larmes. Elle courut chez Juliette. Martela la porte jusqu'à ce que celle-ci s'ouvre. Les yeux rougis. Dis-moi que c'est faux, supplia Louise. Entrant sans invitation. Juliette s'effondra contre le mur. Secouée de sanglots. Je ne sais plus. Maria. C'est le passé. Mais Paco. Il menace de tout révéler à maman. De la briser. Et toi? Tu pars bientôt? Non. Retour à Paris? À ta vie propre. Je reste pour toi. Mais si tu me trahis. Louise s'interrompit. Voyant le sac de Juliette. À moitié fait sur le lit, des robes pliées. Un billet pour Madrid. Je pars avec Maria. C'est plus sûr. Elle comprend ce monde. Pas comme toi. L'étrangère. Les mots étaient un poignard. Et Juliette les planta sans pitié. Pour se protéger. Louise s'enfuit. Le cœur en cendres. La trahison n'était pas seulement l'acte. Mais le mensonge tissé depuis le premier regard. Les semaines qui suivirent furent un exil intérieur pour Louise. Séville. Autrefois un cocon d'amour naissant. Devint une prison de souvenirs. Chaque coin de rue lui rappelait Juliette, le pont de Triana où elle s'était embrassée sous la lune. La cathédrale où elle s'était faufilée pour un pèlerinage profane. Riant des statues sévères. Même le Guadalquivir. Ce serpent paresseux. Semblait murmurer son nom dans ses remous boueux. Louise s'enferma dans sa chambre. Ne sortant que pour ses obligations. Son visage un masque pâle que ses élèves commentaient en chuchotant. Elle écrivit des lettres qu'elle ne posta jamais, des pages entières en français fleuri. Pleines de reproches et de regrets. Où elle revivait leur première nuit. Le goût de la peau de Juliette. La façon dont ses rires résonnaient comme des castagnettes. Tu m'as appris à danser sans musique. À brûler sans feu. Mais tu m'as laissé en cendres. Une partie d'elle voulait fuir. Reprendre le train pour Paris. Où l'oubli était plus facile sous les pluies grises. Mais une autre, plus têtue, s'accrochait. L'Andalousie avait éveillé en elle un feu qu'elle ne pouvait éteindre. Juliette, de son côté, sombra dans un silence hanté. Madrid l'attendait. Avec Maria et ses promesses de stabilité, un appartement modeste. Des contrats de danse dans des cabarets branchés. Mais le voyage fut un calvaire. Dans le train brinque-ballant, Juliette fixait les olivrets défilant comme des fantômes. Son cœur cognant au rythme d'un tango absent. Maria, assise en face, tentait de la distraire avec des anecdotes légères. Mais Juliette ne riait plus. C'est une erreur, murmura-t-elle enfin. Alors que les lumières de la capitale scintillaient à l'horizon. Je ne peux pas. Elles se disputèrent violemment dans l'appartement de Maria. Un loft aux murs blancs et aux plantes suspendues. Si différent des patios chaotiques de Séville. Tu fuis encore. Comme avec moi. Comme avec ta famille, cria Maria. Jetant un verre contre le mur. Juliette. Les poings serrés.
Riposta, c'est toi qui veux me posséder. Comme un trophée. Louise. Elle me voulait entière. Avec mes ombres. Le lendemain. Juliette prit un train de retour. Madrid n'était qu'un mirage, Séville. Malgré ses chaînes. Était sa chair. Elle atterrit chez sa mère. Dans la maison familiale du barrio de Santa Cruz. Une masure aux tuiles ocre où l'air embaumait l'origan et les secrets. Doña Carmen. 60 ans. Le visage ridé comme une carte ancienne. L'accueillit sans un mot. Mais ses yeux les mêmes noirs que ceux de sa fille disaient tout, la déception. L'amour inconditionnel. Ton frère est parti à Grenade pour affaires, dit-elle simplement. Posant une assiette de gazpacho devant Juliette. Mange. Et prie la Vierge. Juliette obéit. Mais ses prières étaient pour Louise. Elle erra dans les rues, évitant les tables à eau où son absence faisait jaser. Paco, revenu plus tôt que prévu, la confronta dans la cour intérieure, sous le citronnier tordu. Tu as fui Madrid? Pour elle? Es-tu folle? La famille passe avant tes caprices de femme. Il la gifla pas fort, mais assez pour que la joue brûle comme un fer rouge. Si tu continues, je te renie. Comme père l'aurait fait. Juliette toucha sa joue, les larmes coulant. Père est mort en me reniant déjà. Pour une danse refusée. Et toi? Tu es pire, tu me tues vivante. Elle s'enfuit. Courant vers le fleuve. Où elle s'assit sur les mêmes quais que Louise des semaines plus tôt. Là. Sous un ciel plombé. Elle pleura non pas de douleur. Mais de clarté, elle aimait Louise d'un amour qui transcendait les clans. Les trahisons. Il fallait réparer. Ou mourir en essayant. Louise. Ignorant tout. Touchait le fond. Une nuit d'insomnie. Elle descendit au bord du fleuve. Un flacon de somnifère à la main, pas pour en finir. Mais pour apaiser le chaos. Le Guadalquivir. Noir et luisant. L'appelait comme un amant perfide. Pourquoi pas, murmura-t-elle. Les pilules roulant dans sa paume. C'est alors qu'elle la vit, Juliette. Silhouette fantomatique sous les réverbères. Marchant pieds nus. Sa robe blanche flottant comme un suaire. Elles se figèrent. Séparées par 10 mètres d'eau et de silence. Puis Juliette courut. Sauta par-dessus les barrières. Et s'agenouilla encore une fois sur le gravier humide. À genoux dans la boue. Pardonne-moi, halta-t-elle. Les mains tendues. J'ai fui. J'ai menti. Parce que j'avais peur. Peur de Paco. De Maria. De moi-même. Mais sans toi. Je ne suis rien. Une danse sans musique. Louise. Les pilules tombant dans l'herbe. S'approcha lentement. Son cœur un tambour déchaîné. Tu m'as brisé. Juliette. Comment réparer ça? Juliette se releva. Prit les mains de Louise dans les siennes. Froide et tremblante. En choisissant. En affrontant. Elle raconta tout, les pressions de Paco. La nuit avec Maria, un moment de faiblesse. D'alcool et de regret. Sa fuite ratée à Madrid. Je t'aime. Louise. D'un amour qui brûle comme le flamenco. Qui saigne mais qui guérit. Elles s'étreignirent là. Sur les quais déserts. Leurs corps se moulant l'un à l'autre comme deux pièces d'un puzzle brisé. Le baiser qui suivit fut salé de larmes. Doux de promesses. Mais le chemin du pardon était semé d'épines. Le lendemain. Juliette affronta Paco. Dans l'atelier familial. Entourée de rouleaux de tissu écarlate et de mannequins silencieux.
Elle le défia, je pars. Avec Louise. Si tu m'aimes, tu me laisseras. Paco, le visage congestionné, hurla des menaces, invoquant l'honneur gitan, la mémoire du père. Mais Doña Carmen intervint, sa voix chevrotante coupant le tumulte comme une lame. Assez. Mon fils. L'amour de Juliette est pur, comme le mien l'était pour ton père. Laisse-la voler, ou tu la tueras. Paco, vaincu par les yeux implorants de sa mère, baissa la tête. Va. Mais ne reviens pas en mendiante. C'était une porte entr'ouverte. Un adieu mi-figue mi-raisin. Juliette et Louise firent leurs valises en hâte. Mais au lieu de fuir, elles choisirent de rester pour l'instant. Elles louèrent un petit appartement près de El Alcázar, un nid perché avec vue sur les jardins mauresques, où les fontaines chantaient des berceuses arabes. Les premiers jours furent timides, des regards volés, des touches hésitantes, comme deux amantes se redécouvrant. Juliette dansait pour Louise seule, dans le salon exigu, ses pieds nus claquant sur le carrelage, ses hanches ondulant en un soléa privé. Ceci est pour toi, murmurait-elle, s'agenouillant à la fin, non plus en offrande théâtrale, mais en vulnérabilité nue. Louise, guérissant lentement, reprit son enseignement avec une nouvelle flamme. Elle intégra des poèmes de Lorca à ses leçons, parlant d'amour interdit avec une passion qui captivait ses élèves. L'amour, mes enfants, est un duande, il vous possède, vous détruit, vous recrée. Mais le chaos guettait. Maria, blessée et vindicative, apprit leur réconciliation par des ragots sévillants. Une nuit, elle surgit à leur porte, ivre de manzanilla et de rage. Tu me reprends? Après m'avoir jeté comme une robe usée, hurla-t-elle, forçant l'entrée, ses ongles griffant l'air. Juliette, protégeant Louise derrière elle, la repoussa fermement. C'est fini. Maria. Va-t'en. Et guéris comme je le fais. Mais Maria, dans un sursaut de désespoir, révéla le pire, Paco sait. Il prépare une vengeance. Il a engagé des amis pour intimider ta Française. Le sang de Juliette se glaça. Paco, son frère, capable de violence au nom de l'honneur? La nuit fut blanche. Passé à barricader la porte, à murmurer des plans d'évasion. Au lever du soleil, elle allèrent confronter Paco une dernière fois. Dans l'atelier désert. Il était là. Assis parmi les coupons de tissu. Un couteau de couture à la main, pas une arme, mais un symbole. Je voulais te protéger, dit-il. La voix brisée. De la honte. De la perte. Mais si c'est ton choix. Il posa le couteau. Et pour la première fois, des larmes coulèrent sur ses joues burinées. Pars. Et emporte ma bénédiction. Petite sœur. C'était la rupture. Douloureuse mais libératrice. Juliette pleura dans les bras de sa mère, qui lui glissa un châle brodé, pour tes épaules. Quand le vent de l'exil mordra. Doña Carmen embrassa Louise sur les deux joues. Un geste de mère universelle. Prends soin d'elle. Fille de Paris. Elle est mon duande. Le départ fut un arrachement doux amer. Elles choisirent Grenade. À 2 heures de train. Une ville de souvenirs morts où les collines de l'Alhambra veillaient comme des gardiennes bienveillantes. L'appartement qu'elles trouvèrent était un bijou, une alcôve dans El Albayzín. Le quartier arabe aux rues labyrinthiques.
avec un balcon surplombant la vallée et les neiges éternelles de la Sierra Nevada. Les nuits y étaient fraîches, embaumées de thé à la menthe et de jasmin sauvage. Un contraste apaisant avec la fournaise sévillane. Juliette reprit la danse. Mais autrement, elle monta un petit atelier pour jeunes filles rebelles. Enseignant le flamenco non comme un spectacle, mais comme une libération. Le corps parle ce que les mots taisent, disait-elle à ses élèves. Des adolescentes aux yeux farouches. Issues de familles gitanes ou immigrées. Louise l'aidait, traduisant les leçons en français pour des touristes curieux. Et ensemble, elles créaient un pont entre cultures, entre cœurs brisés. Leur amour mûrit dans cette quiétude nouvelle. Plus de feux d'artifice. Mais une flamme constante, nourrie de routines tendres, des matins où Juliette préparait un desayuno andaloupin grillé à l'huile d'olive, tomates écrasées, tandis que Louise lisait le journal à voix haute, sa voix parisienne roulant les airs comme une caresse. Des après-midi aérés dans les souks, marchandant des épices et des bijoux clinquants, riant des regards complices des vendeurs. Des nuits où elles s'aimaient lentement, explorant les recoins oubliés de leurs âmes. Juliette traçant des poèmes sur la peau de Louise avec sa langue. Louise répondant en susurre cocktailien. Pourtant, les cicatrices persistaient. Juliette sursautait aux appels anonymes des échos de Paco. Peut-être. Ou du vent. Louise. Parfois. Revivait la trahison dans ses rêves. Se réveillant en sueur. Serrant Juliette comme un talisman. Reste, murmurait-elle alors. Et Juliette restait. S'agenouillant au bord du lit pour embrasser ses mains. Un rituel devenu leur encre. Un an passa ainsi, jalonné de petites victoires. Juliette fut invitée à un festival à Cordoue, où elle dansa une pièce dédiée à Louise, la Française au dernier rang. Un solo où elle s'agenouillait au climax. Non plus en supplication, mais en triomphe. Les yeux levés vers un siège vide au fond de la salle symbolique, mais chargé. La critique. Dans Elle paix. Parla d'un duan humaniste. Un amour qui transcende les chaînes. Louise. Dans le public. Pleura de fierté. Son caméo réparé. Poli contre son cœur. Paco rompit le silence un soir d'été. Une lettre arrivée par courrier, petite sœur. Maman est partie rejoindre les anges. Elle t'aimait jusqu'au bout. Moi aussi. À ma façon. Si tu reviens pour l'enterrement, la porte est ouverte. Pas de question. Juliette, les mains tremblantes, montra la lettre à Louise. Elles y allèrent ensemble. Un retour prudent. Séville les accueillit avec une pluie bienvenue, lavant les vieilles rancunes. L'enterrement fut sobre. Dans le cimetière de San Fernando, sous les cyprès centenaires. Paco, vieilli, serra Juliette dans ses bras. Puis, après une hésitation, embrassa Louise sur la joue. Prends soin d'elle, grommela-t-il. Ou je viendrai te hanter. Ce fut la réconciliation. Imparfaite mais vraie. La famille, fracturée, se recolla comme un azuléjo brisé. Les fissures visibles mais belles. De retour à Grenade, Louise et Juliette adoptèrent un chat errant, une femelle noire aux yeux verts, baptisée Duande. Elles parlèrent d'avenir, un voyage à Paris. Peut-être. Pour que Juliette découvre les lumières que Louise avait fuies. Ou un enfant. Un jour. Par les voies modernes de l'amour partagé. Avec toi. Tout est possible, dit Juliette un soir. Allongée nue sur les draps froissés. Sa tête sur le ventre de Louise. Même le bonheur. Louise caressa ses cheveux.
le cœur serein. Même l'agenouillement devient une danse. Et ainsi, dans l'ombre douce de l'Alhambra, leur histoire s'écrivit en notes flamenca et en vers français. Un hymne à l'amour qui défie les trahisons, les clans, les peurs. Un amour humaniste, où la passion n'efface pas les faiblesses, mais les embrasse, les transforme en force. Car en Andalousie, comme en France, l'âme humaine est un tableau éternel, lieu de cris et de silence, de chute et de redressement, où l'on s'agenouille pour mieux se relever, enlacé.